Joto no bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo Khristo Jisu ni mmung bai khe phai kaham. Akhe tini yo pho phai di, chung Isor ni kautma no laithanaima sal wo chung khnalaimo dei khe chung Isor ni kautma no chung uchih chung khnalaiphi na. Akhe tini yo chung Isor ni kautma chung khnalaima khe Kautma Kaham Luk bsung sungbama bai bsung sungdouhma ni kautma no se tini yo chung bo video ni deing yo chung khnalai nai. Khe joto no taoh waiha ma siri ou. Nrao se taoh wo pho Kautma Kaham Mathai akhe Mark ni kautma no nrao khna ya kho ong ye tongmo ong khe, nrao bo video ni playlist wo thanng ye nrao aro thanng ye naimai nai. Mathai ni bini wang tong, akhe Mark ni bini wang tong. Taoh wo khe chung Luk bsung sungbama bai bsung sungdouhma ni kautma no tini yo chung bo Kaubru audio Bible ni deing yo tini yo chung Isor ni kautma chung pore ye chung khnalai nai. Kaumkhrouh wo soimo, Jisu sichu reingcheingmo. Usom rao Jisu ni kau khna ni hing ye kthumphai phuh wo, Jisu khe Genesaret toimal ni burkong wo bahcha ye tong ha. Arphuh wo bung abo toimal ni burkong wo rung khongnoi nuh ha. Arphuh wo jalia rao khe rung ni baihkhouh ye brao ni cheih sungpai tong mi. Bung abo rao bsing ni Simon ni rung no la ye hakhoung ni sisa kchalteh wo tuinang yag nai Simon no hing ha. Akhe bung abo rung wo achouh tong yeno usom rao no phrung tong ha. Abo ni bung kau sathaoh khe usom rao no sa ha, Toikthu wo tuinang ye cheih saih di, aro ni. Akhe Simon kau pherao ye sa ha, O phrungnaiha, chung le horsrung airi ye dugu khemo sei, are pho maha pho mai ya. Himba nini kau bai ang saih ye naiphi yanou. Akhe brao abo sa yagmo dei saih kheno á mthu ktorma se gbul ye thanng ha. Arphuh wo brao ni cheih kchih ni ong khe, brao ni pal tre rung wo tongnai rao no phai ye nangkhruh di hing ye yak bulau hoih ha. Akhe brao phai ye abo rung khongnoinoi yo da mi, abo rung khongnoinoi se kluhtoi kluhtoi ong ha. Himba Simon Pitor abo no nuh phuh khe Jisu ni yakoung wo klái ye sa ha, O Chubagraha, aini thing ni knoih ye thanngsi di. Tma hing khe, ang le papnang brouhja sei. Tma hing khe, bung lih khe ma tong yag ha. Abo á rom ye mai phuh wo bung bai tongnai rao joto pho abo á maimo no nuh ye lih ong yagpai ha. Simon ni pal Zebedi ni bsa rao Jakob bai Johon song pho lih khe ma tong yagpai ha. Akhe Jisu Simon no sa ha, Nung ta kri di, taoh ni ching yo le nung brouh se ma romnang nai. Akhe brao ni rung rao no brao hakhoung bai tuibi khe brao pah manoi rao no berapai ye Jisu ni loge wo ruh thanng ha. Jisu keha brouh no hamrimo. Salha Jisu krungha para wo tong phuh wo, saoh manang wo rikinang brouh keha bini thing yo phai ha. Arphuh wo bung Jisu no nuh khe, bung klái khlum ye sasa ha, O Chubagraha, nung choung sing khe ang no nung hamri mai ou. Akhe Jisu bini yak phlauhoih ye bung no tang ye sa ha, Ang choung ou, nung hamsi thou. Akhe atkasa riki se bung no yak kar ye kroih thanng ha. Akhe Jisu bung no bo kau keha no pho ta sa di hing ye kchaih hoih ha. Himba bung aokchai rao ni thing yo thanng ye bung hammo no phnuh di, akhe bung hammo ni khe ye Mousi ni kau dei being no khathoi rimai yag naima mungdali ri di hing ha. Akhe bini kautma jila jila ksaihmo deino usom raobu bini kau khna yag naima bai brao ni raohya tongmo rao no hamri ni tre kthumru kthumru ongphai ha. Himba bung brouh kroi zaga wo ongsloih thanng ye Isor no uaingsouhma saing tong ha. Chling ongnaiha no Jisu hamrimo. Abo ni tre sal deing yo Jisu usom rao no phrung tong phuh wo, Pharisai rao bai Tuimungma phrungnai rao Galili bai Judia ha ni paraboi paraboi ni brouh rao bai Jerusalem ni brouh rao ni samm wo achouhpai tong phuh wo, raohya hamri yag nai ni phaing Jisu ni thing yo tongphai ha. Akhe nai di, brouh bthwu thuha keha chleing ongnaiha no waiyeingha wo bau ye tuibi ha. Akhe brao bung no bsing yo tuinang ye Jisu ni buskang wo bera ni choung ha. Bo se usom gbangma ong mi, tuisoing nang yag naima lama mai ya ong ye, nouhkhong sahka wo ka ye blam khuih ye abo dei brouh rao ni bsero wo tongmo Jisu ni buskang wo waiyeingha no khuikhlai yag ha. Akhe Jisu brao ni khathoimo no nuh khe, bung sa ha, O chlaha, nini pap ni nung no phiouh yag ha. Are ong khe, abo Tuimungma phrungnai rao bai Pharisai rao kha bsing bsing yo bodei salai ye tonglai ha, Isor no saoh katemainaihaba bo sbo? Isor ni khui ye sbo le pap no karmai nai tong? Jisu brao ni kha bsing yo choungpheihlai ye tongmo no tharmai khe, bung kau yachaoh ye sakhlai ha, Tma ong mi nrao kha bsing bsing yo sungpheihlai ye ma tong? Buktui no samo le laikhuh, ‘Nini pap rao ni nung no phiouh yag ha,’ hingmo de, are ya khe, ‘Bahcha ye hing di,’ hingmo de? Himba Mnusu Bsala ni le pap no kar khuimai yag nai phaing boro ha wo tong ou hing ye nrao simai yag nai ni baoh ye sa mi sei. Jisu chleingnangha no sa ha, Ang nung no sa ha, nini rihing khosa la ye nouh wo thanng di. Akhe bung brao ni buskang wo atkasa bahcha ye bung thumo manoi no khosa la ye Isor no chumari ri dei ri dei bung nouh wo thanng ha. Akhe brao lih ongphrung yagpai ha. Akhe Isor no chumari ri ye brao krima chá ye are khe salai ha, Tini le nuh yama poto se nuh ha lei. Jisu Lebi no reingmo. Abo pai khe bung baihkhouh ha, akhe tuima tuithai nouh wo Lebi hing ye keha tuima khangnaiha achouh ye tongmo no nuh ha. Arphuh wo bung Lebi no sa ha, Aini loge wo phai di. Akhe bung bini jesuh tongmo berapai ye bini loge wo ruh ye thanng ha. Akhe Jisu bai chásmailai ni hing ye Lebi bini nouh wo panda ktor juga ha. Arphuh wo tuima khangnai rao bthwu ktorma akhe tre gboing brouh rao pho gbangma phai ye brao bai pal chá ni achouhlai ha. Akhe Pharisai rao bai Tuimungma phrungnai rao Jisu ni sichu rao no saphihlai ha, Nrao tma ni tuima khangnai rao bai akhe papnang brouh rao bai chálai nunglai khe tonglaiphi? Akhe Jisu brao no kau pherao ye sa ha, Kaham ong ye tongnai rao ni khe ye le boido nang ya, himba raohya ong tongnai rao ni bandra wo se nang ou. Ang le brouh thih tongnai no reing ni phai mi ya, himba papnang rao no bkha pherao ri ni se phai ou. Mai khui ye tongmo ni kau. Abo ni yakgu wo brao Jisu ni thing yo saphailai ha, Johon ni sichu rao le mai khui ye tongphi ou, akhe Isor no chrehsa ye tonglai ou. Akhe brao deino Pharisai rao ni sichu rao pho tonglaipai ou, himba nini sichu rao le chánung ong ye se tongphi mlei. Akhe Jisu brao ni thing yo sa ha, Nrao káilai baroi ni narwai rao no abo chamaroiha brao bai tongsungha woba mai chári ya ye de toingmai? Waiha le chamaroiha no brao bai skaoh ye tuinang yagmo sal souhphai nai sei, arphuh wo se brao le chá ya ye tonglai nai. Bung brao no kau hangsu la ye pho sa ha, Rikang kta no chih ye le keha pho rikang kcham wo le dali ri ya. Bung ri ha sing khe, ri kta nobu chih yag nai, arbu abo ri kta bircheih ri kcham bai gothe ya ong nai. Keha pho choh mtoi kta no le choh mtoi kcham damo muiku ni choh mtuh wo le da ya. Bung se da ha hing sing khe, abo choh mtoi kta se abo mtuh no pehkhauri ye hoih nai. Akhe abo choh mtoibu ksaih nai, mtuhbu chuh ya khe klái thanng nai. Himba choh mtoi kta no le mtuh kta wo se jepho toing yag nai sei. Akhe keha pho choh mtoi kcham no nungmo ni yakgu wo le kta no le nung ni mchu ya. Tma ong mi, choh mtoi kcham se kaham, hing ye bung hing ou. Sabath sal ni kau. Waiha Jihudi rao ni Sabath sal wo mailung dei Jisu bini sichu rao bai hing tong phuh wo, bini sichu rao maitang sahso ye yak wo mole ye chálai ha. Himba Pharisai rao bsing ni áda khe sa ha, Bo tma Sabath ni sal wo tangmai yama poto no nrao tma tanglaipai tong? Akhe Jisu kau pherao ye sa ha, Nraoba pore ye nai ya kho de? Dayud houhkhoi yag ye tong phuh wo, bung akhe bung bai tongnai rao tma khe, bung brekhe Isor ni nouh wo hahsoingnang ye Isor no bau yagmo chámung rao no aokchai ni bade le tre keha pho chámai kroima no la ye cháphi, akhe bung bai tongnai rao no riphi? Tre Jisu brao no sa ha, Mnusu Bsala le Sabath sal ni pho bagra sei. Yak sorai ongnaiha ni kau. Tre deing ni Sabath sal wo bung thumnouh wo hah ye phrung tong phuh wo, brouh keha yakgra ni byak sorai ongnaiha aro wo tongphai ha. Arphuh wo Tuimungma phrungnai rao bai Pharisai rao Jisu no Sabath sal wo hamri nou hing ye naichom tong ha. Brao bini thing yo mungha suh deramo bser mainamo dei hing ye. Himba bung brao ni choungmo no si ye abo yak sorai ongnaiha no sa ha, Ro wo bahchaphai di. Akhe bung thanng ye aro wo bahcha ha. Akhe brao ni thing yo Jisu sa ha, Ang nrao no swunng ou, buktui le tangmaimo só ong nai? Rangma laruhmo de, are ya khebu abo no mthoimo de? Akhe bung chorkting ye brao joto no nai ye abo brouhha no sa ha, Nini yak no suhoih di. Akhe bung suhoih ha, akhe bini yak ham ye thanng ha. Himba jang brao le bari gingsa ye Jisu no tma khemo chá nou hing ye se brao kching brao chounglai tong ha. Jisu sichu 12 songmo. Arphuh mol wo Jisu baihkhouh ye Isor no uaingsouhma saing ni hing ye hathái yo kasanang ha. Akhe hor srong airi ye Isor ni thing yo bung uaingsouhma saing ha. Abo ni hor ai khe bung bini sichu rao no reing ha, akhe brao bsing ni 12 no saikhouh ye brao no sichu kra hing ye mmung ri ha. Brao ni mmung khe Pitor hing yagnaiha Simon bai bini mphaiyong Andrio, Jakob bai Johon, Philip bai Bartholomoi, Mathai bai Thoma, Alphio ni bsala Jakob bai jati khasanaiha Simon, akhe Jakob ni bsala Jihuda bai bkha beranaiha Iskariot Jihuda. Jisu usom rao no phrungmo akhe biaram hamrimo. Abo pai khe brao bai pal mkhaihkhlaibi ye phrung ha, hasmai yo bathaohphai ha. Bini loge wo sichu rao bai usom rao gbangma, Judia ni, Jerusalem ni, sumundru burkong Turon bai Sidon ni brouh bini kau khna ni hing ye phainai rao, akhe biaram hamri yag ni hing ye phainai rao tong ou. Arphuh wo je mtai hamya bai rom yag nai rao le hampai ha. Are ong khe, bini thing ni phaing baihkhouh ye brao joto no hamri mi, usom rao joto bung no tang ni nai ha. Khakama bai uanama. Akhe bung sichu rao ni bkhaoh wo ktouh tuisa nai ye sa ha, Nrao kmamnai rao no ham kha, tma ong mi, Isor ni ha le nrao ni se ong ha. Taoh wo nrao houhkhoi ye ma tongnai rao le ham kha, tma ong mi, nrao no houhkchang ri yag nai ha. Taoh wo nrao ma kahnai rao no ham kha, tma ong mi, nrao le mnoi ye se ma tong nai ha. Mnusu Bsala ni baoh ye being nrao no naisleh khe, nrao no kul ye búkhaoh khe, akhe nrao no hamya hing ye nrao ni mmung no khui yag khe, nrao le ham kha. Khaka di, abo sal wo akhe khabahcha ye baihsa di. Tma hing khe, kchuha wo nrao ni dormai le gbangma se tong ha. Tma ong mi, brao ni mchoi mchu song pho duari rao no bodei kheno khenang ou. Himba nrao gristi rao le ham se ham ya, tma ong mi, nrao le houhkhoi ye ma tongnai ha. Taoh wo nrao houhpungnai rao le ham se ham ya, tma ong mi, nrao le houhkhoi ye se ma tongpai nai ha. Nrao taoh wo mnoinai rao le ham se ham ya, tma ong mi, nrao le uana ye ma kahlaipai nai ha. Being joto nrao no kaham hing sing khle, arphuh le nrao ham se ham ya, tma ong mi, brao ni mchoi mchu song pho kauphi duari rao no areno kaham hingnang ou. Sasaoh no hamya khenai rao no ham yag di. Ang nrao khnanai rao ni thing yo sa ou, nrao ni rangsu rao no hiao di, nrao no naislehnai rao ni thing yo samung kaham tang di, batismainai rao no srabo ri di, akhe nrao no kau hamya sanai rao ni khe ye uaingsouhma saing di. Nrao ni khanga khaohha bai thapra rinai rao no tre khaohha bai pho yachaoh ye ri di. Nini rikatouh seih ye lanai no kutai pho laruh ya ye hoihkhaoh di. Nrao ni thing yo je saingnai rao no nrao ri di, akhe nrao ni manoi keha suh seih ye tuinang khe abo no tre ta saingsa di. Akhe nung rao no nini thing yo tangri ni mchumo deino brao ni thing yo pho tang di. Nrao no hiaonai rao no mang nrao hiao ye tong sing khe, nrao ni thing yo tma le uaingsouhma tong mi klái? Tma ong mi, brouh hamya rao pho brao no hiaonai rao no le hiao ou. Nrao no kaham hingnai rao no mang kaham hing ye tong sing khle, nrao ni bsing yo tma le uaingsouhma tong mi klái? Tma hing khe, brouh hamya rao pho abo deino khe ou. Akhe nrao mai ni asamo brouh rao no mang slao ri ye tong sing khle, nrao ni thing yo tma le uaingsouhkhlai mi klái? Brouh hamya kching brouh hamya pho je brao rimo suh uchih mai ni hing ye rilai ou. Himba nrao ni rangsu rao no hiao di, akhe kaham khe di, mungha pho dera ya ye mai ni asa ye slao ri di. Mungha pho pherao ye mai ni asa ya ye slao ri di, akhe se nrao ni dormai le bang nai, akhe se Kchuther ni bsa rao ong nai. Tma ong mi, bung le uaingsouhkhlaima kroi bai khaohsihma gbang ongnai rao no khatungsung nuhnaiha sei. Nrao ni Mpha khatungsung nuhmo dei nrao pho nuh di. Being no sapheihmo. Being no ta sapheih di, akhe se nrao no sapheih yag ya ong nai. Mung hamya ta sa di, akhe se nrao no mung hamya sa yag ya ong nai. Uaingsouh ye being ni hamyama karkhui di, akhe se nrao ni no karkhui yag nai. Ri di, akhe se nrao no ri yag nai. Kaham khe rta ye, sukchaih ye, chakruh ye, philri ye nrao ni khaphang wo song ye ri yag nai. Nrao being no rimo bai taingri yeno nrao mai yag naima pho ong nai. Himba bung brao no kau rkeh pho sa ha, Keha kana tre keha kana no de tuithemai? Brao knoinoi hakhor wo kláising ya de ong no? Snungnaiha le phrungnaiha ni slái le chumai ya, himba phrung yag souh mi ong khe joto se sasaoh no phrungnaiha dei ong nai. Tma nung nini takhu ni mkoih yo muhphoing tongmo no nuhphi ye tong? Sasaoh ni mkoih buskang wo mphang being tongmo no nuhkhlai ya ye, nung sasaoh no mkoih buskang wo mphang bukchok being tongmo no nuh ya ye, Phai di takhu, nini muhphoing no khui na, hing ye brekhe nung saphi mai? O saohphilnai rao, skang wo sasaoh ni buskang wo mphang bukcho tongmo no se nuh ye khuigra di. Are ong khe se nung nini takhu ni mkoih yo phoing tongmo no khui ni srai khe nung nuhmai nai. Mphang le bthai bai se si yag ou. Jesuh mphang kaham wo le bthai hamya le thai ya, akhe mphang hamya wo pho bthai kaham le thai ya. Joto mphang se sasaoh ni bthai bai si yag ou. Are ong mi, bsu blung ni le khoichang mai yag ya, akhe grep pho raisouh blung ni le mai yag ya. Brouh kaham le bini khaphang wo kaham choungmo ni se kaham baihkhouhri ou. Himba brouh hamya le bini khaphang wo hamya choungmo ni se hamya baihkhouhri ou. Tma hing khe, brouh le bini khaphang wo tma no choung bang, abo ni se bini mkhu le sa ou. Brouh knoi nouh tangnai rao, nrao ang no tma ong mi, O Chubagra, Chubagra, hing ye reing tong, himba ang samo no le tangphi ya ye? Je brouh aini thing yo phai ye aini kau no khnanai, bung le buktui dei ongnaiha brouh ang sakhnari yanou. Bung le hloung sahka wo hakhor khuih ye thongla kái ye nouh tangnaiha dei sei. Yakgu wo toiyong tor ye abo nouh wo búphai pho, abo nouh kchao ya. Tma ong mi, yakgu wo toiyong tor ye abo nouh wo búphai pho, abo nouh le kchao ya, abo nouh kchao ya. Tma ong mi, abo nouh khacheh khe tang yag mi. Himba aini kau khna ye abo dei tang ya brouh le yarung kroima ni nouh tangnaiha dei se ong ha. Toi tor ye abo nouh wo búphai khe, abo nouh rko ye gragri khe baihkhouh thanng ha. Ong khe takhu rao, tini bo Isor ni kautma chung joto deing yo chung Isor ni kautma chung khnalaimo le bo suh ni jora no ong nai. Buskang wo khe tre keha video chung tui ye phaiphi nai. Bo video khe bo number 3 ong ha, tini chung joto khnalaimo khe. Are mi nrao joto bo Isor ni kautma no uaingsouh ye khalau ye khnamo ni baoh panda wo Kchusoyang Probhu Jisu Khristo se joto no kta khe srabo ri thou. Amen.